Ҫӗнӗ Шупашкар сывӑ муниципалитет юхӑма хастар хутшӑнакансенчен пӗри. Сывлӑха тӗрӗслеме те, ӑна ҫирӗплетме те ансатрах халӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 14-мӗшпе 17-мӗш шкулсенче малашне ачасем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма та, куҫ, шӑм-шак, шӑл-ҫӑвар чирӗсене сиплеме те пултараҫҫӗ. Кунта «Шкул медицины» ятлӑ пилотлӑ программа хута кайнӑ. Шкулти сыватмӑша ачасем ҫеҫ ҫӳреме пултараҫҫӗ пулсан, тӗкӗрӗҫ ращинче вара ҫемйипех сывлӑха ҫирӗплетме май пур. Тӗрлӗ ӳсӗм валлиех кунта кӑмӑла каякан меслет пур. Аслӑ ҫултисем патаксемпе утма килӗштереҫҫӗ, теприсем тренажерсемпе кӗлеткене пиҫӗхтереҫҫӗ. Ачасем ытларах велосипедпа, самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Ҫак лапама кашни муниципалитета «Сывлӑх маршручӗ» проектпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Вӑл «Сывӑ муниципалитет» программӑн пӗр пайӗ. Программа туллин ӗҫлесе кайсан республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен йышӗ ытларах пулмалла, вӑтам пурнӑҫ тӑрӑшшӗ ӳсмелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗкӗрӗҫ ращинче спортпа туслашма май паракан лаптӑк 7 гектар йышӑнать. Теренкур, велосипедпа уҫӑлса ҫӳрени, ахаль зарядка пӗтӗмпех ҫын сывлӑхӗшӗн усӑллӑ. Хальлӗхе вӑхӑтра Раҫҫейра йӗлтӗр ҫулӗпе каток та йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Федорова, Николай Скворцов.